السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. Watukufu wa Komori, nampartage, nampartage video ho ujimlifu, ho wanadamu ndjo nidungao, ya message ilo très important. Wakati ikao baada ngarinikiwao wo uaminifu, ngariaminiwao no ujimlifu wahe 99% yaho wadzadze hatru, nana ho ujimlifu waho Wakomori walio Farantsa. Oui, Nasser Swaliki, salam. Riamini ukaya ngapvo wakozao sha wao nde mbapvi ntiti, wao nde makaliboshi. Bon, Fazak Izaf Azaf Kala. Longue vie à toi, grand frère. Watukufu, ngariamini ukaya ngarihundrao ye maana, raili izo rambao owindji ngwao konta. Haukaya ngaridjo uzamba avec le respect. Message ikao haini Mkomori udjo wishiye message ya leo, ça va lui toucher vraiment le cœur. Wa alaykum salam, Ahmed Zarianti. Ça fait vraiment mal au cœur. Na tsena uhoza. Merci Fazak. Na tsena usikitisha. Zo udjiba nayi. Zinu hitima hau zinu badiri. E inu umaradhi. Eba ninu owanadamu kwatsina roho. Wina haru wa saloni. Watukufu, ngamdjo mwambiyani ye sujet ya, eze sujet zanihatsiwa. Wakati ikao, c'est vrai, ze ndrongoo ngazendjezao, ngapvo watso uyishiya, ngapvo waishiya. Ngapvo waelewao, ngapvo watso uyelewa. Kena utsonga rilemewe. Wakati ikao wendji ngwambao Thuram, dadiwe mkaidi. Dadiwe mkaidi bo Thuram. Ngwambo zindji kutsuishiliwa. Ngamuamini ya ukaya kena uparo kiri wanadamu wontsi piya waishiye. Kena uparo kiri wanadamu wontsi piya wakendami. Je suis qui ? Je suis pas le bien-aimé, le prophète Muhammad. Ye mi ndo, sha ngamuamini ukaya ngapvo waishiyao. Ngapvo waaminio, ngapvo waelewao. Na wendji wahundra faida. Wadzadze wendji, owana hawo wenda zao. Waone nusu ya heze direct zahatru, owana hawo waelewa, waredjeo malahoni. Wanaume wendji, warenda wanawashe nayi, waishiya izo rambao, waelewa, waziya. Wa alaykum salam, Huda. Watukufu wa Jamalifu wa Komori. E message yahangu, ze sujet zahangu zanihatsi pvanu. Ngamdjo korongoza e ya mwando mwanamme Mkomori. Yabaliya ye mwana wahe mdrumshe wahe. Mwana wa nkabu. Ikao ye mdrumshe nde yamnika papier. Ye mwana uwo kadja paro siha vacances. Wala ye mdrumshe ntsina uvumbwa ye Mndzuwani, ye Mmwali, ye Mngazidja, ye Mmaore, ntsina uvumbua. Wa alaykum salam, Aisha Ivesi. Watukufu, mbaba nkabu wahe hambaliya pour la première fois. Yasihe yende Komori, yende yaone ye Komori. Yasihe yende pour la première fois. Hende harenge mwana yambaliya, mwana wahe mdrumshe wahe. Ikao yende yamlela. Hende hamrende ziyo hali. Hende harenge mwana ola, hende hamrende ziyo hali. Pvale matso yala piya pvo yaka Farantsa ndaye naye. Hakandze mwana ola, yamheye mwana ola. Kadjaka uhundra nafasi, ye mwana hatimizi 19 ans. Habaliye mwana ola usa Komori, hende harenge mwana ola hamkantsi ya Latwifu. Harenge mwana ola hamheya ya Latwifu. Hahundru ze taratibu zontsi piya za viole mna mwana ola. Ye mwana haka bouleversé. Ye mwana haka perturbé. Hadja zahe manga hambiya mdzadze wahe. Ola mbaba ika obligatoire ya changer ye billet. Yatsidje yatsidungane nde ne mwana. Baanda hadjuwa izo ikao ndo yafanya. Ye mbaba nge ndahu. Ye hende ndahu. Ye hafanya hindri. Ngaridjo hudja dje rimwelezeni. Nyi wa Komori ikao izo rambao ngazimtabishaoni. Izo rambao ngazimtushaoni. Huyu wa alaikum salam mama Nizar. Watukufu wa Komori. E sujet eya pvili hindri. Eya pvili, mwanamshe Mkomori ulo hunu Farantsa, yalo iho Paris, yaani Paris. Ngwandzo ye mdrumme wahe haini wakati yadjo kandza lale nde naye mdrumme yamlipve ya Latwifu. Ngwandzo ye mdrumme wahe haini wakati yadjo kandza yamkome yamlipve ya Latwifu. Ngwandzo ye mdrumme wahe haini wakati yalawa hazini yampishiye yeye ya Latwifu. Ye mdrumme katsuhundra mahaba. Ye mdrumme katsuhundra nyandzo. Ye mdrumme katsina hata ya iparisao. Ye mdrumshe haini mbano nge mdrumme yandzao nlipve. Ye masihu ye mdrumme ngwandzo haki yahe nlipve. Ye masihu ye mdrumme ngwandzo yakomeye nlipve ya Latwifu. Yo uko ulipvwa lo djaya. Yo uko ulipvwa lo susu. Yo uko ulipvwa wo ndo wanawashe walo mo ndziani wahuzao. Wao ndo wako unikwa ze 20 euros, ne ze 30 euros. Ngaridjo udja releze, wakati ikao mi tsi ramba. Ndjaparo nikuwa message. Nayamba, yeka ndjapara yambwa harende ze ndrongoo na tunda. Nge wakati yo radjo hundra solution. Reka à l'amiable, en privé, rihundre solution. Yeka mwanadamu hadjende uka katsuandza yelewe, ye ndo wakati riko hudja en direct. Ye mwanamshe woyi rimpara, rimwendziza message, rimweleza, rimwambiya ifasiri ya mdrumme ne mastehi ya mdrumme, yaelewe ya ukaya ngapvo taabu ya wandru waume, ngapvo taabu ya couple, ngapvo taabu ya mahaba. Ye mwanamshe woyi ha ignoré kadjaridjibu. Ngaridjo udja rimwambiye ha sababu ya Mnyezi Mngu ye vérité ili yaelewe ya ukaya nge harumwa hasara. Raha redjadja harumwa ze sujet zo mbili izo. Ra détaillé e mwanamme yasa vacances, yabaliye mwana nkabu wahe, yasa Komori yenda yamrenga yalala naye. Yarudi yapvahize mwana yahadja. Yapvo ngaridjo ka izo yafanya, wo mdru yala hitima. Raha redjadja harumwa ze sujet zo mbili, ze thème mbili za rahantsi pvanu. Ngambeho o mhono wa tranga, o usoni mwa mze wahatru, ikao yo udjula le dzina la mnamdji, mbaba mlezi, yakahandzo ushababi, yakahandzo udjamaa. Ni amini uka mi tsi ramba, haini wakati yaniona, hakauntsesa, hakauna encourage, hakaudjiwa nami, wakati ikao hakauni considéré mwana yadjo mzaya. Mnyezi Mngu hamtamani. E mwanadamu shinu hindri. Mze wahatru yaka harumwa ye mabangwe. Mze wahatru yaka harumwa ye mabangwe. Yakauyenshi nde ne mazababi. Yakauyenshi nde ne promotion yahe. Mnyezi Mngu hamtamani bo wa Komori. Waka hunu manga, hakaupashia ze métro, hakawende misafara he Komori na udja Farantsa, hakaudunga tout ce qu'il faut. Mnyezi Mngu hamtamani, yo nde pvanu kaubidi hewe, karesheleya. Mdru natsidiwaze bahari mdru ngudjo pvo tlasi, hashindi hende mbio. Hewe, mdru kaisheleya, ba mwanadamu shinu tsi hindru. Mnyezi Mngu narehemu mze wahatru. udjula hele dzina la mnamdji. Ikao, ye makati yadjao, rodjo usiku yaswaliziwao, ngaridjo dja pvanu rizambe. Rende ha windji, rende ramswaliye. Mnyezi Mungu yadjaanliye kamwe Jannati Firdaus. Ngaripvihao omhono wa tranga, harumwa wo mdji wa nyuma milima ya Mbadjini, yahe mwananyasi, mhuu wangu, udjulwa le dzina la Maradona. Maradona ikao, haka hunu Marseille, ye nde kina waho wanadamu, waka usécuriser, waka uencourager Thuram, riamini ukaya ye nde mhuu wangu wa roho ndjema, riamini ya ukaya ye kaza mdji yo uzihimiliya harumwa mdji mtukufu wa nyuma milima. Ye karongoza bangwe, ye karongoza dini, ze ndrongoo zo zontsi piya, ye mhuu wangu Maradona, Mnyezi Mungu hamtamani, naye Mnyezi Mungu hamnika roho ndjema ya mwelewano yahe ndeno owananya. Ye kandza mkomori yatabishiwa. Wakati ikao ngamina ushahidi wahangu ya ngapvo usiku waka mkomori yaka utabishiwa ni Warabu, ye hakaya pvaonesa ya ukaya kana upva mndru nafasi, s'il s'agit mndru yatabishe mkomori. Mndru hama nduwo yapvo rilatsa mbawa, rilatsa mwanadamu ikao Mnyezi Mungu hamnika mndru kwamba uwatwaniya. Mnyezi Mungu udjo mrehemu, naye nguswaliziwa ye jeudi, insha Allah, yadjo swaliziwa harumwa 14 heures, harumwa msihiri wa Filispiyati. Wakomori watukufu, Maradona rikada sinaye, shababi, mdjomba hatru, mhuu watru, ikao sontsi piya ngarimdjuwao iheli yahe, ne ila ko udjibaliya. Ye nge dahu, ye mndru wa mabra, ye mndru mwandza nvu, Mnyezi Mungu hamtamani. Haka hunu manga kane mdrumshe no wana. Hafanya ze devoir za famille. Hafanya ze devoir za mdji. Ye nge dahu, Mnyezi Mungu hamtamani. Pourquoi pas wewe? Pourquoi pas mimi? Ngo djihada yo ya ukaya wewe, Mnyezi Mungu kana hutamani. Ye wala warende, yo farudhu irende. Wo usiku wa mnane unike yewa. Ikao bidi rikane ubinadamu, reshelezizane, randzane, ripvendzane, ritukuzane, ribushiriane heri, insha Allah. Wandze mwananyaho, wandzize jirani waho, wandzize wa karibu nawe, hahwesheleya maudu, wende walipvwa ndjema iho djuka uwaswili. Mnyezi Mungu narehemu mdjomba hangu, mze wahangu, mna mdji. Yarehemu ye mhuu wangu Maradona. Riamini uka wanadamu rakada sina hunu manga. Rikada hunu Mnyezi Mungu hawatamani, pourquoi pas nous? Za bari hindri mimi yatsudjo nitamani. Mnyezi Mungu narehemu, ngaripveho omhono wa tranga harumwa ze famille zo. Rani djadja mwe sujet hangu watukufu, ngamdjo mbapvi neshelezize owanama ikao ngamdjo do zamba, wapvira ho baharini, rangu Maroc, rangu Libye, rangu Grèce. Riwambiye ya ukaya kina uparo djo kiri kaka reshelezizana. Ba ikero mwambiyani ngamdjo ka utukiwa. Ba ikero mwambiyani ngamdjo ka undjiya roho mbi. Haukaya ngasina wananyasi ikao walipva dingo. Juzi mshele wa djana. Wapvira harumwa ze bahari za Maroc. Ngarambiwa wanadamu wa commenteo ye batani. Wamba ukaya ye pvanu ngamtsongo ono wahafa. Kamtsuono wavuka. Nyi mwavuka yapvo karidja endjeza. She wahafa, ripvunguza. Yeka hudja, huwaswili. Mnyezi Mungu ahuwaswilisha. C'est vrai. Sho nde shahada ye wanadamu wendji, wenda wofiya mo baharini. Haukaya ngamwaswili, tsidja tsido tsa mafoto ya ntsenga, na ambiance, na tsidjidje, pour montrer les gens que je suis beau, pour montrer les gens ka ngamina mba hindru Farantsa, y a tout ce qu'il faut. Wananyasi wadja wafu mo baharini. Ngamwambo nyi wanadamu ikao. Ngamwambo pvanu hauka mi tsandza ndodziya. Wendji wa wanashe hatru wapvira Libye, Maroc. Wawaswili Farantsa. Waishiya catastrophique. Watabiha harumwa taabu za viol. Ngarimwambiyaoni haukaya okwado djao zamba. Okwado zamba. Mazababi wendji wapvira Libye wadja hunu. Waviolewa wanaume. Wafanyiwa massacre. Wafanyiwa massacre. Wadja hunu wabazi hanywa. Haukaya question za ki intimité. Sha, Epvo ndjo kandza rimwambiyeni hindri. Ngamwasulio, ngamvukao, ngarilatsao, ngapvo wafao, nyi mwavuka wendji, mparisa viol. Wanawashe wendji wamitsiwa hula ho djahoni. Wanawashe wendji wafanywa ubarbar wa ushamfu. Wanaume wendji wafanywa ushamfu. Yapvo nyi mwawaswili, mtsidje mdoreza usiu, mo conseil wandru wandru wadjina djuangamiye. Ngamwone ndziro mwambeze kweli. Na mdambiye walo Komori izo kado mwazienshi. Imo Libye. Izo mwazienshi harumwa ze désert. Mtsido dziha. Hauka c'est normal ziritouche. Karuono Mkomori hapviri ho baharini. Nasi ngaridjo ko wadhulumu wananyasi. Ndezi famiyi zatru zilo hunu Ulaya. Ngawe Farantsa ngopveho mapesa. Libye, Maroc, upvehe Komori, upvahiza mwana mwahanyu. Yende yalipve. Hadja hafuhulili, nyi nde mwadhulumuo. Badala heze daula, ngwao ma responsable. Sha hata nyinyi nganyi ma responsable. Nganyi ma responsable. Hauka ngono masinema, wambo pvanu kamtsandza ridje, pvanu ngarimfikiriyaoni. Ye pvondze kwandza na behinga. Wo mdru ikao ngawe Maroc. Wo mdru ikao ngawe Libye. Ngo attaquer si lo Farantsa, rimnikao ni conseil mwambeni hewe. Kayiri wambiye mhuu waho, hau ye mwananyaho, mdzadze waho ulo Farantsa. Yahwereye 2000 euros, udje ufanye mbahazi Komori. Udiwaze manga. Wambiwa manga ngodjo dja manga. Ngodjo pvirwa ambassade hudja. Ngodjo hundra mdru mshe adja hurenge. Eka humbiwa manga. She wapvirao hunu Libye Maroc. Bado wakati ikao husa upashe vedette. Husa hundja harumwa vedette. Ngo wendo kutsuona hindru tsotsi ndele bingu. Ne bahari. Madjitso yo hudja. Taabu zo hudja. Ngofikiri mdzadze waho. Ngofikiri mwanamshe waho. Wewe déjà ulo Maroc kuna Libye watsudunge vedette raha. Kuna upenser izo. Ngodjo ona ukaya ngaritrilao fitna. She makati udjo ka upenser. Ndo wakati udjo urwariye mnadja pawa. Ngao ho baharini. Ngodjo deshelea izo turamu ya kahamba. Ngodjo deshelea izo turamu ya kahamba. Pvanu turamu hazamba. Na pvala ngodjo ka waswili. Pvanu turamu hazamba. Na pvala hutrawa kwa mtsona ze ndziya. Zinu turamu hazamba. Na pvala nganyina 2 jours ho baharini. Ngwesheleyo mdzadze waho. Eza bari natsuishile mwana maturamu. Ya Latwif. Na mbuwe matso. Mtsilone ka ngasi pvanu ngarongoao ngasina connexion za madji, ngari connectéo, kaya pvo hunu ya devi, ani, c'est vrai, hunu tsi sawa na Komori. Sha eka hudja bwe shababi, ngodjo galère, ngodjo souffre, ngodjo tanadhali kudjadja. Hauka hayina yadjaye ha visa, yena besoin ndezahe. Wakati nawaswili Farantsa, nafanya 1 mois, 2 mois. Tsikandza nende zangu ra ile visa yangu kedjahisa. Baanda tsamba inde heli ya manga. C'est vrai tsibaki, sha mtsidiwaze ka ngami manga. Sha ze taabu zahe famiyi zahangu, zinkene ntsi za mimi. Hauka ntsi piya ngwa compter sur moi. Wakati waka Komori, mdzadze waho, ne famiyi yaho, okwado compter sur toi. Wakati wasa wandjiya, rahupvili Libye, rahutuna visa, rahupvili Maroc, yeka usa hundjiya, wakati le famiyi piya wa compter sur toi. Okwado ona ukaya ngufanya za kutsufanya hazi. Ngamhambiyo, o mwanadamu ulo Libye, o mwanadamu ulo Maroc, o mwanadamu ulo imo piya, walo ya upashe vedette udje, pense, fikiri, madjitso yatsi hudje, wendji, Mnyezi Mungu yawatamani, harumwa ze bahari izo, ngari amini uka wontsi piya, waka harumwa madjitso, wakati ikao waone ze vedette, pvo zangamiya, waono pvo wafao, mwanadamu, huso baharini, ngo tapalo. Vedette yangamiya, narambe harumwa wananyasi ikao ndo wasa wahafa. Wananyasi ikao ndo wahafa. Wao ze vedette zangamizo hau zangamiya. Ngalapvo mwanadamu wakati ikao ngodjo undro baharini waweshe. Hau nganyi wendji ngamtapalao. Kamtsuparisa aide. Ndele bingu. Ne dje pvande shantsi. Hutsungu hata kutsushinda. Wakati la ngofikiri ndo mdzadze waho mwinyi uhuzaya. Sabu mama hangu, zinu turamu hazamba. Mnyezi Mungu namvukisheni kamsa mdungu. Mriwaswili insha Allah. Sha ngadjo mwambiyani hewe. Tsimwambiyani ngapvo couple. Iyo kedjaona haya. Wanipara. Tsende. Wanambiya turamu. Ngaruheleza we taabu. Yarihundra Libye. Ndami ne mdrumshe hangu. Ralolana. Rangu Komori. Tsiwaswili Libye ngamhambiyo. Ngamhambiyo ntsina udziha. Hakatsi ndene mdrumshe na mna mwana. Ndene mdrumshe na mna mwana. Mwanamme handiso nambia parce que mwanamshe handiso lila. Kadjashinda yanambia ba ngamuhambio wambio wandru wadjina. Watso uyelewa. Ngaruhambia uri dégage omorohoni. Hauka rizigarde hata ça fait mal. Ye hamba hindri, hamba Thuram, rwaswili Libye. Wakati rawaswili, ritante msafara wa mwando. Rende karidjashinda, karidjapvira. Rirengwa otage ndami ne mdrumshe. Waka wakomori wendji warengwa otage yawo. Bo Thuram, nguone mwana woyi. Wo tsi wahangu. C'est vrai tsi wahahe. Hauka mdru nguono kabila itso yahatru. Thuram, tsika yapvo mdrumshe wahangu halaziwa na wanaume watimizi wararu ngwamheyao devant mes yeux. Pvala ndjaka ulinde djoko dja zini hundre mi mwanamme. E mdrumshe wahangu hakauhelwa na mi yapvo. Ye mwanamshe wahangu hakauhelwa na mi yapvo. Hauka mwanamshe wahe hakaya. She mwanamshe wahe kadjavuka. Mwanamshe wahe hafu. Wakati mdrumshe wahangu yahelwao. Ye nifanye bo Thuram. Wakati la pvwasa warenge mdrumshe, wadja wanirenge mimi ngwalalao nami. Ye mdrumshe wahangu nge pvala ngunono mi mdrumme wahe pvo nihelwao. Warenge mdrumshe walala naye. Warenge ye mdrumme walala naye. Cosmoga, je vais te bloquer, je te dis. Moi, j'ai pas besoin de Kalboshi dans mon direct. Ngandjo hu bloquer. Amuhambiyo. Osez de parler un petit peu pour que je te débarrasse dans mon direct. Warenge mdrumshe walala naye hula Libye. Ne mdrumme yo angalia. Ye mwanamshe wahe hahelwa devant ses yeux. Ye mdrumme hakauha pvala. Harudi hawarenge mdrumme, warudi wamheye mdrumme. Wamreme mapapizo. Ne mdrumshe yo angalia. Ye mwanamme hakantsi ngunelezo, pvo yaneleza tsizamba, ngamweshelao pia. Ye direct yo tsifanya. Tsikawonesa ze taabu. Wo mwanamme couple, ilo hunu Farantsa. Wakawonesa. Wakau avouer zako rohoni hawo. Haonesa ke mdrumshe wahangu hakauhelwa apvo hata hamitsiwa. Mimi mdrumme pvangu tsirengwa tsifanywa utshafu devant mdrumshe wahangu. Ye mwanamshe wahangu harengwa fanya utshafu devant yeye. She mwanamshe wahe hafu. Wanaume wendji na wanawashe wendji warengwa mo baharini hu, mo Libye wahelwao. Wendji wavuku wadja hunu wafanywa utshafu, wabaze hanyo kwatsu hamba. Djeli ka ngapvo wendji wavuka wahadja tsufanywa utshafu. Iyo nde mana ka ngarimwambiyoni mdwelewa. Mdwelewa ba shintru tsi shiyengo, wala ya Latwif. Hinu wakati pvwadjofa wandru Maroc, yo faradhi ziritushi. Rimwambiyeni, sha ngamtsungwa naye wawaswili, c'est vrai. Pvanu mdru yandzishiwa ndo pvanu yapvo. Epvanu wambiwa kaufe, yo faradhi wende wahafe. Sha yamba reshelezizane. Mnyezi Mngu nde yonesa ukaya, wo usiku waho wo hudja, kapvwana wendjeza hata dakika na seconde. Sha kena utsonga ukaya, kakareshelezizana. Djibrilu wa mwanadamu mwanadamu. Djibrilu wahe mitrume nde malaika. Yo nde makalima ridjo mwambiyani. Mke à jour nyi wananyasi. Ngamvukao ngamdjao, sha ngamvukao nagu. Wanashe watru wendji wadja hunu manga. Walo hunu wafanywa, wasakajewa, wafanywa utshafu, wasubise catastrophe. Homo baharini hu. Mnyezi Mngu na wahifadhi. Wadiwaze ze stress, wadiwaze ze taabu izo. Yo nde mana ridjo mwambiyani nyi wanadamu mlo pvondze mwandzo mdje. Ro mwambiyani mdjifahamishe. Mmono wa magari mwengeyaoni. Katsu mwengani. Ngapvo wanadamu wendji wangamia Mnyezi Mngu yawatamani. Commente ce que tu veux. Mais commente le sujet. Si j'ai pas de raison. Ok, Cosmo. Si j'ai pas de raison. Avant que tu écoutes mon sujet, tu es en train de me blâmer. J'ai pas envie, bouge-toi. Watukufu, wananya wa Komori, mdjihundrao ho Libye, na nyi famiyi zahatru. Ritsione mdzadze udjoka hunu Farantsa, yalile ka mwana hahe hangamio baharini. Hau hafu baharini, hau ka nyi nde mwatumia ole baharini. Ngardjo mwambiyani, ngardjo ka ngardjo udeziwa. Parce que walo Komori, walo Libye, wao kwatsina haja. Rohamba ngwadjo sikitiha. Ngwadjo urideya. Ngwadjo amba c'est pas ton problème. C'est notre problème. Ngardjo mwambiyani. Wanawashe wanga walo hunu, bo mdru hangu wafanyiwa ushafu. Ikao wendji na wendji waono wanaume wendji wa Komori wafanyiwa ushafu imo. Ne masera ya Libye na Maroc. Wanawashe wanga wapvira iwafanyiwa batani na ushafu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Insha Allah. Ngamdjo harumwa sujet ya nantsi pvanu. Yo ntsuka upvira nifanye mna beshele yo mtiti. Ya ukaya hewe. Opva mdru pvo tsi pvwayi. Yeke Maafrika wendji ngwatrawo wodja manga, wao ngwadjuwao ha mizinga, ngwelelao ha mizinga. Kamna subuti mwambe Komori ngodjo ha mzinga. Mdzadze hangu nge obasha, nguyeshi. Ngudjuwa pvo tasi ngadja pvanu namba ngudjo ha mzinga. Yapvo kamna udja mrambiye ndrabo. Ro mwambiyani kamwe ngari mwingaoni. Katsuandza mdje. Nanyi kamdje ayi nde heli. Mnyezi Mungu namvukisheni. Na heni uno na fikira ya hudja. Yatsudjuka uparo djo ishiye ze message rambao. Mungu nadjaaliye mwaswili insha Allah. Ngamdjo harumwa message ya hangu. Ze message zani hantsi pvanu. Ngado yambe pvanu kutsandza lu commenter. Va commenter le diable. Va commenter le, ani, wanadamu wako udeya. Va commenter wanadamu wako menacer. Va commenter wanadamu wako pvandru magosi. Rani djandja harumwa sujet ya hangu. Ngamumwonisoni hadisi. Mwambiyeni pvanu Mkomori mdru kadjiyedje. Emana namwisane story yangu yinga. Ngamredjezo. Samahani, ngamfanyo ni bloquer mdjomba Tswai, akawe ihatsatsangwa bo midaba iho ndiho napvira, ba iketsi pviri iho sha mi mdru unika mdru conseil, j'accepte ka midaba, hein? Je te bloque. Mnyezi Mungu na uhafadhwi, ok? Vous pouvez regarder les jaloux. Vous les calboches. Watukufu, mana namwenisane story yangu yinga. Rani djadja harumwa sujet ya hangu. Heni mwanadamu tsodjipvwa nami nadji déconnecter. Parce que ndjampara ni bo makaliboshi. Je suis un homme. Je suis amoureux. Ngamina mdru nimwandzao. J'ai pas montré son visage. Ngamrongozo makaliboshi. Ikao que depuis que je mets mes stories, no kazaa. Ngapvo wanadamu wendji wadjuha mwadja wa privé, wona harceler. Kuna umlola. Mdiwaze. Hama déjà, tsiwonesa, tsifasiriye. Eka ndo andza rambe, A c'est amour, A c'est aimer, A c'est Allah, A c'est l'amour de ma vie. Ngamdjo ukusuriha ze roho. Mtabihe ze roho. Sha mi mndru natsuonesa de anamba we mndru kadha. Mdjuha mwonga mbabu hao. Oui, Mbangwa. Ok. Mi Mbangwa, je te bloque. La kaliboshi, la kaza foto la mwanamshe bo, ngamdjo kanu de wanadamu waza ze retard. Ngwaona ze harara. Ra wanaume, ra wanawashe. Wandjiya en privé. Kartsuhelewa. raha kudjalola, kutsina droit ya udo afficher wandru, kutsina droit ya udo hamba je t'aime, kutsina droit ya udo afficher ukaya ngawe amoureux, kutsina droit ya udo tula madjimbo ya, ani ya amour, kutsina droit ya udo tula madjimbo ya sentimental. Bahari raha ndjalola. Dès que ndjalola pvo ntsina droit nionese sentiments zahangu. Ntsina droit ya onesa ka ngami amoureux. Ntsina droit ya uka content, ya uka heureux. Subhanallah. Wallahi, vous allez mourir de chagrin. Je vais continuer à me rendre heureux, à rendre la personne que j'aime heureuse. Ngamdjuwa harumwa sujet hangu. Watukufu, ngamina mada mbili. Eza nihantsi pvanu. Ngamdjo harumwa sujet eya mwando. Ngamrongozo mwanamshe tsoyi. Nimwambiye ukaya izo ufanya o Mnyezi Mngu katsi radhi nawe. Ndo djuwa huka huzalwa ni mbaba na mdzadze. Eka mbaba haho na mdzadze haho kwadjaka wahuzaya wahulela jusqu'à maintenant. Wallahi na Mnyezi Mngu. Kudjadjo baki jusqu'à hata pvasa. E mwanamshe woyi zadjiri hindri? E mwanamshe woyi harenge mdrumme wahe hamrende ndeze nkabwa ikao ndo ya pvambao. Harenge mdrumme wahe ikao ngumwandzo ngumrespecte. Mdrumme ikao il a laissé tout pour elle. Tsinikiwa ye numéro, ye mwanamme haneleza ukaya mi tsi mdru wa udailiya wanawashe basi. Ba hata haki yahe mwanamme ngaridjo uyamba. Ye mwanamshe wayi ngudjihundro iho Paris. Ye mdrumme haneleza tsimwambe ukaya hunambiye mahadisi yaho, sha ntsina udjuwa utsorenga nike numéro yahe mdrumshe waho, nimpare. Hanambiya ngamhuniko ye numéro yahe mdrumshe wahangu umpare. Tsipare mdrumshe hadjusa tsamba mi tswilamu. Hanambiya ngami occupé ngamdjo hupara. Tsimpara tsena kadjadjusa. Tsimwantsiza SMS kadjadjusa. Eza djiri hindri? Ye hele hangu mi tswilamu. Yeka huneleza hadisi, ngamuyambo, mi upara ula yambo hafanya ze ndrongo. Yeka haishiya ha ressentir, tsi upvira à l'amiable en privé. Rifanya arrangement privé. Yeka kadjaelewa ngeri djari mrongoza. Ngamrongoze mwanamshe woyi. Hauka tsimpara hanishiya. Tsimrongoza kadjaelewa. Ye hadisi ya mwanamshe woyi yafanya uhindri? E mwanamshe woyi, hayini wakati mdrumme wahe yalo na besoin yahe, il faut yamwambiye nilipve. Subhanallah. Ye mwanamshe woyi, hayini wakati mdrumme wahe yandzo ye besoin yahe, ye haja yahe, ye haki yahe ngumwambiyo nilipve rangu. Mwanamshe hangu, yo uko ulipvwa lo susu. Yo uko ulipvwa lo pute. We tsi pute, we tsi susu. We tsi pute, we tsi susu. Wo mdrumme yahulola he sharia sha Mngu na mtrume. Yahwandza, yahwandzao. Ikao katsu konta umnike mapesa, umnike papier. Kapvatsi hata mastehi. Kutsu mstehi. Haukaya, ze ndrongo hunonesa kazo kweli. Ba tsi hutsaha shi mwanamme mdru. Nihweleze, haukaya ye haki ya mwanamme il faut yambwa. Itsitsoka ka mwanamshe nde yabidi rambe ze haki zahe. Non. Respecte ton mari. Ngapvo taabu ya wanaume harumwa entsi inu. Ngapvo taabu ya wandru waume harumwa entsi inu. Ngapvo wanaume sha kapvatsi wandru waume. Ngapvo wanawashe sha kapvatsi wandru washe. Ye mdrumme, hau ye mdrumshe, udjo hundra bahati, hahundru mdrumme, nguhadisizo, nguhurongozo, nguhutukuzo, nguhandzizo. Ngwambo je t'aime, utsitukiwa. Ritsidjima ngayini djari menye zankili. Mdru hamba ukaya, j'ai le droit, t'as pas droit de me demander là où que je vais y aller. Ya Latwif. Ngwambiye mdrumme waho ukaya iho udjoka hwenda yo tsi problème. Utsiniuzise we hindru. Utsinirongoze we hindru. Ya Latwif, subhanallah. Nyi tsi wamanga mzalwa Komori piya. Nyi wamanga sha nyi tsi kamdzazalwa hunu. Muyeshi Komori, muyeshi catastrophe. Muyeshi Maore, muyeshi catastrophe. Muyeshi harumwa ezisiwa zo zontsi piya, muyeshi taabu. Mdru natsidje hunu mdrumme wandzo mdru. Ye mdrumme yalawe hazini ngwambiye mdrumme waho ya ukaya. Piha ba ndja piha. Enda piha. Hurenge mda ye mdrumme waho ndo uko upiha. Subhanallah. Mdrumme na mdrumshe, wa usaidilana. Mdrumme yo udjuwa upiha, yo udjuwa upiha wakati kawe mdrumshe nge mwade. Mdrume wakati yo udjuwa upve wakati kawe mdrumshe nge mlemevu. Mdrume yo udjuwa ufanye za dahoni wakati kawe mdrumshe nge mziro. Mdrume yo udjuwa ufanye za dahoni wakati kawe mdrumshe nge harumwa taabu. Mdrume yo udjuwa upvira na dene mdrumshe wakati kao ngamwelewanao. Sha upviha yo devoir ya mdrumshe. Kutsi mwade, kutsina ufanyao, kutsina urendao. Mdrume ngondo hazini halawa hadjo dahoni, hwambiye mdrume ya ukaya, pviha ba ntsupviha. Ngorohe mdrume hwambiya ngondo dahu chéri, tsi problème aho, ya Latwif. Pvanu mrende hawa na swara haudje. Mrende hawa na swara haudje. Ze bangi pvatso mastehi harumwa ze ndola. Baanda ukaya ngapvo upeu, na ndola za peu, na wanaume wa peu. Sha we mdru waparisa mdrume uhandzizo, djibiwa, shukuriya, mdru natsidjitswe. Mwanamshe, ngodjo djinika ka ngona pouvoir devant ye mdrume. Ba ngo mtabisho, katsudjuwa hwenda zahe. Ya des moments ika shikauha, shikauha. Pouvoir hindri mlo nizo. Mwandzo ikiwa ndo mahanyu ndo mwarariyao. Ntso wa compter. Pouvoir hindri mlo nizo. Zandzo ndo mahanyu mtsi wastehi. Yetsi ndele usilamu wa haba. Respecte mdrume waho. She mdrume waho henu wakati yalo na besoin ya ngomsezise mapesa. Subhanallah. Ngwao wendji hunu Ulaya, harumwa ze arrêt de bus. 21 heures, 22 heures. Ngodjo hundra eze Nurul Ain. Owankudu, walo Noailles, walo Vieux-Port, walo harumwa eze arrêt de bus, walo ze canapés réformés. Ngwahuzao 20 euros, 20 euros. Djana tsika harumwa l'hôtel tsika ula mbahi. Mdafana, elle amène. Il a amené une belle meuf. Habari ya mwanamshe muhindi kao. Wakati mwanamshe wo yadjosa Komori. Wanaume wa Komori la plupart yaho hani mdru hadjo tsihitsani ya mhundra. Hunu rangu. Ye mwanamshe mdafana yamba leo siku ya djana. Mhindi wo hambaliya ha 20 euros. 20 euros na yo Nurul Ain. Omramo wo mdzima. Omdjibo wo mdzima. Y a pas de miracle. Y a pas de miracle. Kapvatsi ndziya ya fedha na dhahabu. Ya uka walo ndziyani wahuza ngwaona fedha na dhahabu. Ye différence yahatru, nyi wanashe hatru. Nyi ma respectable. Nyi unukandro. Nyi udjibaliyandro. Nyi tsi sawa ne wanashe wandru wadjina. Nyi udjiba, c'est la vérité. Wanashe hatru. Rangu wanashe wa Maore, rangu wanashe wa Komori. Wahiya différence yahanyu no wazungu na wandru wadjina. C'est vraiment vous, c'est adorable. C'est magnifique. Haukaya mdrumshe wa mwando ndo udjibaliyo ndro. Ndo unuko ndro. Ndo ulo na mavushe mema. Wandru wadjina udjibaliya nayi. Yo nde mana ramba chapeau, nos sœurs. Vous êtes vraiment, sha, ngampao mwaha. Ngampao mwaha. Mwanamshe hama nda westehi mdrume waho. Pense Mnyezi Mngu be mdrume waho ngudjo tsonga undjie harumwa mdro wa jahannama. E mdrume waho ngudjo ka ajali yaho undjie harumwa mdro wa jahannama. Eke mdrume waho ngwandzo msubise taabu. Ngoroho ngondo harumwa mashuhuli. Ngoroho ndo harumwa mashuhuli. Si je parle de mdafana, je sais que mdafana, il est pas comme les autres. Il est anormal. Yapvo ndja mdénigre. Il est anormal. Haukaya la plupart wanashe wendji wa Komori kwadjadjo renga. Heli yadjibaliyao. Na pvo yo henda ihongolwa ruyo bwe ikao hata tula mkana subuti ya bwe hanywa. Yarongoze mwanamshe muhindi wola. Na mdafana hende hamrenge. Yapvo izo ndjo kandza nimwambiyeni. C'est pas le truc. Utria na utowa. Zabidi zimlatsizeni ze esprit. Eka ndo mtru yo no mtowo. Nguwo mo ndziani unu ngwendao mbiyo. Izo randzao, respect. Respect, yo nde ya mwando. C'est ça, Nourou Chetouane. T'as raison. Si je dis Nourou Laini, nde ze suraya. Izo randzao tsi ndo mtru yo no mremo. Tsi ndo muheso wa dakika. Izo randzao mastehi. Mahaba, mwelewano, mwishiliano. Hauka ye ngolo hasara bo mwanamshe hangu. Ngono ze couple ne ze taabu, wanaume warenda wanawashe hunu Farantsa. Ye mdrumme waho nguhandzo, nguhandzizo, nguhu respecte. Yeka ngoroho, tu t'en bats les couilles de lui. Ngomwambe tsamfera ho katsiro hau tsi mtunde. Yeka halawa hazini ngom obligé yandjo pvani ya pi, ndja pia, ngamroho. Hunu manga. Ngodjo djo pia pvo tlasi uhentsi djo ushofe. Unike mdrumme. Izo pia kapvatsi respect. Subhanallah. Ye mdrumme waho ye masihu yadja. Nguhambiyo. Ya ukaya, chéri, j'ai besoin de toi. Na pvanu mdrumme kadjambia mdrumshe ka j'ai besoin de toi. Ibidi zitso djidja. E wakati mwasa mwalala, ndo utsoro mhono ya kome ya djuse ye nguo, hau ya tsuwe, ya triye direct. Hauka nde mdrumme waho. Bali kamwambia, chéri, je suis fatigué. Chéri, je suis malade. Sha iyo haki yahe. Na mkera kinywa na sho hatru nyi mwahundra ze opportunité, mwahundra wandru waume wamwandzaoni. Na mkera dhi. Mtsisubiswa ndo mahanyu waka ajali yahanyu. Mdru kadjwambiye mdrumshe wahe ukaya bo she narifanye. Wangu ndjia en action, yo udjidja. Hauka pvo uka lova lova. Wandru wandisa wana caresse na wana bisou. Hata wandru wakati la wandjia en action. Shenu wakati mdrumme adjo ukomea mtsilili. Utsinikomeye. Na pvale mdrumme ngena besoin yaho. Na pvala kutsi mwade. Sha ngomsubise. Ngoka wo uhundre maswabo mwanamshe. Wambie mdrumme waho ya ukaya nilipve rangu. Nilipve. Kamwandzo ulale nami. Subhanallah. Ya Latwif. Hahulola. Yadjaka no mbwiwi wahe, amdjuka wo ngodjo utabisha wandru wona mbale kalima. Fikihi kelimatso. Yadjaka no mbwiwi wahe, yadofanya izi yahe ha nafasi. Yadorema ha nafasi. Sauf yeke mwanamshe katsushinda. Nge mwade. Sheka ngaona ze nvu zaho bo mwanamshe. Buliye mdrumme waho yakomeye. Bule mdrumme waho yareme. Bule mdrumme waho yadjibiwa. Sha utsidjo udoma ukaye mdrumme waho ngomsubise. Djuma taabu. Ngomdémoraliser esprit. Humlatsiza ndrongo zindji. Ngusimbuho. Ngodjo kana besoin yahe kahaliwa. Wo usiku yadjo hundra mapesa. Hau yo usiku yadjo nikwa mshahara. Sha udja ntsi kene usiku, e mdrumme waho hadjo dahoni, kuna umrongoza ndro, kuna ukahwa mlauliya ndro. Ya Latwifu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Leo ngami no muyembe wahangu, na wala ho la kuruni hangu. Kapvo ntsina droit do pvaza embe no hila. Undo muyembe wahangu, undo mrunda wahangu. No hulola. Wewe mbwiwi wahangu. We wahangu. Yeka kutsi mwade ngami na droit hina wakati nibuwe niangalie si j'en ai envie. Eka ngami na envie ngami na baike ndjo do buha matele niangalia. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Elle m'appartient, ce truc. Si je marie avec toi, elle m'appartient. C'est à moi. J'ai le droit à te ouvrir tes cuisses. Ndo yangalia bahi no djibiwa. Ndo ikomeya. Ndo irema. Subhanallah. Ngamdjo nsamihi makalima ikao ndo niyambao yapvo ya ki intimité. Mais je le dis. Ngapvo wambo pvanu kaya bese kadja towe mahari. Reka mdrume hatowe mahari. Reka kadja towe mahari. Yeke she fungo shitulwa. Sha shitulwa. Mdru djuwa ulola mdrumshe, raha kakumnike mahari. Yeka kudja mnike mahari. Wo usilamu wamba utsimbuliye? Non, kodjamba. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Nami ngamhurongozo bo mwanamme. Hunambiye hadisi. Zimtrushi. Hunike numéro yahe mdrumshe waho. Tsimpara. Hanambiya ngudjo nipara. Kadja nipara. Tsimwandzisha kadja ndjibu. Yapvo ngamhambiyo kawe kaliboshi. Partez. Yende zaho. Yende zaho. Mdrumshe ikao ulawa hazini nge obligatoire upihe wewe. Mdrumshe ikao eka ngona besoin yahe nguhambiye umlipve. Pvaho ngomlipvo. Yapvo yo tsi ndola. Yo hamba, yo hazi, ndeze hazi zifanyishao mo ndziani masihu. Izo nde zanu wekao ndjo kandza nambe. Ngodjo hundra wanawashe ba ngwao wendji. Haukaya we mdrumme. Mwanamme ndo angalie mdrumshe. Mwanamme ndo andzwe mdrumshe. Mwanamme ndo ulalie mdrumshe. Mwanamme ndo upartage dene mdrumshe. Ye mana wasubutu wanike numéro yahe mdrumshe waho nimpare. Hamba tula mkanga mambo ndrabo ngudjo hambia pia si je le fais du mal. Ye mdrumshe hani éviter. Ngoishiyo ngapvo waramba ukaya re mafundi wamba ukaya ye mdrumshe ngena droit ya balile mdrumme wahe yatsireme kakadja towe mahari. Yehe, ye mahari za bari hindru wandru wambiziwao. Ye mahari yake katolwa ndo amba mdjo unika après. Mtsidje mrizingamanya, s'il vous plaît. Ya ukaya rihadisi hukubali, nihulole, rilolane. Ye mahari ngamdjo towa. Insha Allah. Sha rangu usiku nahulola, wa usilamu hupermettre, utsinibuliye mi mdrumme waho. Na pvala déjà washatulwa halali. Izo ndjaelewa. Yapvo kedja kaubidi pvwafanyishihe ndola, ibidi mahari yadoka direct. Engio na mana hindru. Pvale mana mwalolana, ba ike mahari ngodjo kauyatowa après. Ukane aksa ukaye ula uhalali, udorema. Ngono, bwana Tsoyi, arizini wode zidjulanda. Wanu warende wanu. Ye pvanu ngamfika zini ngamwambo, pvanu ngamtsuelewa izo nambao. Pvanu nganyina mabazo, na madzi ya shishiyo no mashishoni hanyu. Pvanu kamwisha ukaya eka tsambilwa mupara, ye adversaire. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Pvanu wanu ngwao wemezi tswa haudje. Hau pvanu wanu wandjia harumwa réseaux sociaux nyumeni. Wako midjini hao ngwadjaka udjua téléphone. Wadja pvasa ngwadjua téléphone ndo waelewa wezo namba wao watsondza waelewe. Ya Latwif. Mwanamshe hangu, we nde mdrumme, yahulola, haziona madji, yahwandziza, yahutukuza, yakouhandza, yofanya hazi, ngodjuo mshahara wahe. Wefanya hazi, ngolo mshahara wahe. Sha bo mwanamshe hangu, yofanya hazi ngodjoro mshahara. Sha usiku kalona besoin ho ngwambo kuna udjua unrema, ngodjo nlipva. Yo nde yabidi. Kadjatowa mahari, par exemple. Yapvo katsina droit urema, sha ika nguremo yamlipve. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, pvanu nganyi dje nyinyi. Ya Latwif. Ye mdrumme halawa hazini, kadjatowa mahari. Yapvo katsina droit mpishiye. Katsina droit hau, yamsubise. Shababi hama ndawe. Wandru washe ngwao wendji. Wandru washe ngwao wendji. C'est vrai. Subhanallah. Tukufu. C'est vrai, wanaume ngwao makaliboshi la plupart yahao ngwao wapeu. Djeli kwa wanawashe ngwao makaliboshi la plupart yahao ngwao wapeu. Sha ika usa ukubali utrwe nikahi, huamini ka we katsina mahari. Yapvo mana navubwa mahari, ndapvo ka ngapvo mdru yamba mahari yapvo. Ukaya mdrumme yalola, eka kadjatowa mahari, iwonesa usilamu ya ukaya, ye mwanamshe ola katsina droit bule mdrumme. Izo ndjaparo zishamba pvahanu. Yapvo kedja kabidi wandru walolane pvwatsina mahari. Yapvo apvasa eke mdrumshe uwo, wakati kao bo mwanamshe hangu, ndo udjua ukaya mdrumme ye udjua utowa mdrumshe mdroni. Mdrumshe ye udjua undjia mdroni aswaude mdrumme. Izo urenda we mdrumme waho, umtabishao. Physiquement, moralement, upviha kutsumpishia. Yolawa hazini hende hasimbuha. Hadja ngomwambia ndjo pvani yeye. Izo djoka uni confirmer wakati na upara hwamba izo ndrabo. Nawe huni échapper. Ye mdrumme waho eka ngoro hahuzisa ngondo dahu ngwambo yetsi problème waho, we hindri. Izo kazirendwa. Ye mdrumme waho yandza hukome ngwambo tsinikome. Ngwandzo yale e haki yahe ngomwambia ukaya katsina droit yareme. Yapvo mimi ngamhambio, djeli kwa wanadamu wendji ngwambao pvanu. Pourquoi utso umrantsi? Yapvo we mdrumme kaliboshi, désolé. Ngawe hama we cinéma, désolé. Yapvo tsi sérieux, désolé. Mdrume wa kweli kakubali mdrumshe ya mrwariya. Mdrume wa kweli yo respecte mdrumshe. Yo handze mdrumshe. Yo ugate mdrumshe. Sha eka mdrumshe ngo mgate katsu ugate. Ngo mwandzo katsu handza. Ngo mfwariyo katsu fwariliya. Mtwawe bayi shashani, wende walole mdru wa djina. Ngodjuwa wanu vraiment ngwao wadjufu, ngwao hama cinéma. Epvanu hamba pvanu mdru djuwa uhulola rifungane miadi ndje ntowe ye mahari après. Ye kantsina. Pvale mahari wakati ulola nao, mdru hamba yenga wane mahari ntsina. Ngamdjo towa. Yapvo mona ndro, yeka ngawe na mdrume, ukana mdrume. Hahulola hata heleza kadja towe mahari wakati omwambiya towe mahari. Sha mdrume mlo yapvo, mwalola na mlo yapvo. Mlo pvwadzima. Yapvo la kazidja hisa kakana hunike mahari ya. Yapvo ngawe na droit mdrume yahulola mlo pvale. Umzili yatsireme, hama yapvo amba kana hunike mahari. Umzili ya utsudo mpishiya. Hama yapvo ngammanao. Sha eka hende zahe mdemanda hunike mahari ya. Yo haki ya. Ngamlao harumwa upande uwo, nambiye mwanama uwo, yeka mdrumshe waho kadja changer, mrentsi wende za wandru washe ngwao wendji. Ngodjo hundra, insha Allah. Haukaya mdrumshe ikao yaziliwe mdrume wahe, wakati ikao mdrume ngena besoin. Nasi ngadjoka mwanamshe ekala yena shahawa. Mwanamshe yena shahawa, mwanamme na shahawa. Yeka mdrumshe katsubuliya, pvala ngule muhundrwa djina. Yeka mdrumshe nguhuziliyo, pvala ngena hundrwa djina yaremao, ngamrudi nambe hadjiku. Yeka mdrumshe waho katsuhubuliya. Henu wakati wandzo mkome ngwambo nilipve. Pvala ngena bavuni, ya Latwifu. Ya Latwifu. Watukufu, ngamlao harumwa upande uwo, nidje harumwa upande wo mdru wa djina. Upande wo mdru wa djina ngamrongozo mdjomba Tsoyi. Criminel tsalinu, mwanadamu wa pewu Tsoyi. Ikao hasi Komori, ye mdrumshe wahe ntsina hamba ye Mngazidja, ntsina hamba ye Mndzuwani, ntsina hamba ye Mmwali, ntsina hamba ye Mmaore. Ngamu éviter, ovumbwa isiwa o upande wa ye hadisi iyo. Watukufu, ngapvo bwana Tsoyi, apvasa rizamba uharedjei Komori. E mwanadamu woyi halola mwanamshe. E mwanamshe uwo hamnika papier. Hahundra mwanamshe uwo na wana wayili wanawashe. Hawapariso wana wala hayini mdru ngena 3 ans. Halole mwanamshe ula hazaya wana. O wana wala watimizi 19 ans na 17 ans. Hawabaliya 2021, ola mwanamme usiha Komori. Hawabaliya usa Komori, kadjabala mdzadze adungana ndeno wana wayili, wanawashe. Hende vacances Komori. Hende hule ndarenge mdzima hali, subhanallah. Ya Latwif. Zinu hitima. Subhanallah. Wana wawalela wakana 3 ans na 1 an. Wasa watimizi 18 à 19 ans. Wo wabaliya usa Komori wende vacances. Wende urenge ye mdzima hulala naye. Humbaibu humbaye hanywa. Wana wazalwa manga. Ikao huwahentsiza miadi ya uka ngodjo wabaliya wenda ho mdjini hanyu. Ukausiya vacances hubalo wana wala ikao wana nkabu. Ha mdrumshe ikao huza wana ndo na usa udo wana nkabu hahundra ne mdrumshe. Ye hadisi idjadje watukufu. Ye hadisi idja ya ukaya ye mdrumshe wahe hanipara. Sha mi tulamu mi tsi mdjinga. Kadjadjo nipara ntsohe ya ndrongo weyo tsi ndele ya hangu. Haneleze hadisi. Mi tulamu tsidjuzisa inu tsi ngoma. Ye inu tsi djalu. E pvanu zinu, e mdrumshe woyi katsuzamba bade mwanamme kadjadja. Idjo mkinisha ka inu ngoma, saba namnadje ndjoka uamini izo ikao ndo wanambiya, ya uke mdrumme waho, hasihi habalo wanahe wana nkabu wanaho wewe mwanamshe, hende hula harenge mdzima halala naye. Ye dalilu hindri? Ye épreuve hindri? Hapare mwana. Ye mwana hanirenge téléphone. Haneleza. Hamba Thuram. Haneleza depuis le début. Ne ze ndrongoo heli zaka ufanyishiha. Tsi uzise mdrumme waho nge daho. Hamba ye mdrumme wangu nge Komori. E hasi Komori, hasi Komori mwaha hindri? Hasi décembre 2021, ndaye no wana hangu. E wakati yafanya sha itrendwa, e wana wakana ikaubidi wafanye 2 mois quelque, au 1 mois quelque, wakati yafanya sha itrendwa, harambuwa ke mwana ola nge perturbé, iko obligatoire ya wa changer billet, ya wambie ukaya nampashiye, ngamdjo hudja. Rangu e makati yao jusqu'à maintenant, ola mwana mme kadjadja. Ola motro pvo yaneleze hadisi, tsioneke hadisi ngiyo flou. Hanifanyia vocal ola mdzadze yakawambie mdrumme ya ukaya ndjaka ulida ko wana hangu, nguwarende wandru washe ule. Tsi ndo fikiri ke mwana hangu we mwana ho wamzaya mwana wamlele akana 3 ans. E mdrumme hadjibu tsi ishiya ledji ne vocal. Ye mdrumme hamba ukaya nswamihi bo chéri, ba ndjaka wami, ndjapvendza. Ola mdrumshe hamwambia kapvatsi hata taabu tsi usamihi. Zila pia mdrumshe hakandze mdrumme yadje sur place, yadje yamkwense. Tsi ishiya ledji lahe mwanamme pvo ya accepté yamba désolé. Ntsudjuwa tsika tsirende. Yo nde mana na confirmé. Kazidjahisa apvo. Tsimwambia nike numéro yahe mdrumme waho. Ne WhatsApp yahe mdrumme waho. Nipare ye mdrumme waho. Wa alaikum salam mbaba Kafenol. Hanike numéro tsipare mdrumme ye numéro ya Komori. Kedjakiri. Tsindjano WhatsApp yahe. Haukaya ha bloqué mdrumshe wahe. Tsi enregistré numéro tsimpansa WhatsApp. Tsimpara. Yisone, yisone kadjadjusa. Haukaya ngu esquivé. Tsimrongoza. Tsamba ndjibu ba mimi Thuram. Hamba tsirambuwa ba hata wadjotro numéro tsonele photo pvwa ndrongoza kawe Thuram. Hamba izo ntsaho hindri. Tsamba mwandzo nahadisi dami nawe. Hamba Thuram. Ntsina wakati wa hadisi dami nawe. Tsamba eka kudja, karidja hadisi, ngamdjo hufina. Problème yahangu ne mdrumshe wangu, tsamba itsi problème yaho ne mdrumshe waho. Wakati lani kupe. Subhanallah. Ye mwanamme hawahi hende La Réunion. Eke mdrumshe hakahandza adjo shinda ya mtrama problème ho La Réunion. Wa alaikum salam fundi Ashata. Baanda haelewa ukaya ho La Réunion yaliyo mdrumshe adjo shinda ya mpoursuive. Sha ye mwana nge majeur. Ula mwanamme harudi hasihi Komori. Ye message nandzo nuhambiye mwanamme hama ndawe. Yapvo bahi turuku ye manga. Turuku ye manga. Hauka baike hundjiya Mayotte. Hundjiya La Réunion. Hundjiya Farantsa. Ye motro ola ngena ze épreuve. Ngudjo shinda ya hukrame. Ngudjo shinda ya hukwense. Raili hurenge mwanamshe innocente. Mwana haho wamba ngombale wenda Komori wenda vacances. Wenda wamrenda ziyo wahala. Apvo ngamhambiyo mwanamme hama ndawe. Ngamdjo kaya ngawo harumwa madjitso. Sha hudjinasa. Haukaya yo hitima ndiyo wayila. Kuna kaudjuwa hudja manga. Kuna kaudjuwa hwenda Mayotte. Kuna kaudjuwa hwenda La Réunion. Ha question ya pendzo. Ya pendzo. Watsudjilimite. Warambwa uka mna mwanamshe ola, ola mwana yazalwa manga. Katsina besoin yaho we mbaba he tsotsi mahaba ya makalima umgate tankefiya. Sha uhantsi ya ukaya, ngondo wa mtraumatiser, umbale hwenda pvahanu, ikao mahala ni hungodjo djuwa umshangaze, humshangaze mwana, hata hulala ndo naye, ye mwana nge perturbé, apvasa hubloqueha, iho Komori kutsudjuwa udja hunu. Izo ndjo kwandza nuhambiye, ntsina kaushinda nufanye morale hata hale, hauka déjà usauli hasara, ngawe Komori, kuna kaudjuwa uredjeyi hunu. Hubaki ho, he izo wo warenda. Ye kabla hukamanga, le message nadjo hamba yadjo hutabisha, wakati kao ye mwana wo hadjo shinda ya hupoursuive. Ngamrongozo ho ujimlifu waho wa Komori. Rambilani uka hewe. Karido zunguwa haina jeudi. Karido zunguwa haina jeudi. Mnyezi Mungu yaripvuwa neze fikira mbi. Mnyezi Mungu yaritowa neze ndrongo mbi. Mnyezi Mungu yaritowa neze sharafa mbi zaho wanadamu wala hitima. Watsoshinda wadjimaîtriser. Uwo déjà hende hadjangamiza baki Komori. Mwana yambali ya usa vacances. Yampromet ya ukaya ngodjo sa vacances. Yambali ya usa vacances. Mwana wahe mdrumshe wahe. Wana ikao hawalele. Uwo yarenga yamviole wakana 3 ans. Hambali ya usa Komori hende hamtraumatiser. Hende hamheya. Hamfanya ushamfu. Epvo hamfanya ushamfu yala hasara ndo. Yala hasara ndawe. Huzingamanya hanga o Komori kutsudjwa hudja. Huwalala hwende La Réunion mdrumshe hadjuwa. Hurambia husiza. Engodjo kahelwa tantsu ndayi. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ba zinu hitima. Zinu hitima. Na mkina yenu wandru washe hanyu. Na mkina yenu sho Mungu yambani. Rirentsi ze havabu za matso male. Na ushahawa utsona limite. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Pvanu si wanaume hama ndanyi. Pvanu ngasi ndasi nanyi. Zabani ritso babaiha. Zabani ritso hama ndanyi. Zabani mdru hama ndawe welewa ukaya ye mwana we ngudjo zamba. Ye mwana we ngudjo zamba. Wo mwana yazalwa hunu. Wo mwana yazalwa Farantsa. Wamlela. Wamhundra na maha miraru. Walola mdzadze wahe. Ulo na wana wararu na mdzadze wahe mwanamshe uwo. Eyapvo izo wafanya kuyapvo uli hasara. Kuna kaudjuwa uredjeyi manga. Yapvo hudhulumu efamiyi yaho. Yapvo efamiyi yaho huwadhulumu. Hauka yapvo emaesha yaho basi. Henu wakati udjo dja hunu motro wo ngudjo upoursuive. Ngudjo hudunga. Hundra solution ba ntsudjuwa solution hindri mitiramu. Je sais pas quoi la solution. Ntsudjuwa solution hindri. Sha ndo umwambiyani watukufu. Namdo tunda owandru waume wamlo laoni. Namdo tunda owandru waume walo malaoni hanyu. Wayi mdrume ikao yalola mwanamshe yahundra mwana wa 3 ans. Ye mwana yenda hata yatimizi 19 ans. Mbaba yatsona ya ukaya ola mwana yamlela, yamrenga rangu mtiti yamlela. Ikao bidi yaone ukaya wanu tsi ndo wana makaliboshi. Wanu tsi wana ikao wandzo, walo na besoin wandru ikao walemewa. Sha wayi mwana wamlela ya uconsidérer upapa. Djeli ko wana wazalwa hunu, owababa hawo wankabu owapara tonton, okwadu wapara papa, ohamba tonton, uhundre mwana uwo yo uhupara papa. Ye solution wayifanya mrubani haho. Ndo henda warenge mwana wambaliya wamlela wamhundra ngena maha miraru. Umbale usa Komori vacances. Wenda wabaki ndo naye wenda warenge mdzima wamviole. Warenge mdzima wamheya. Finalement vacances yahawo kedjapvira normal. Humperturbe. Humfanya menace. Huduwaza ukaya ngo menace iho Komori. Sha rihimida Mnyezi Mungu baanda kudjamuwa yahafa. Radjo hamba hadjifiya. Rihimida Mnyezi Mungu baanda kudjamdhulumu. Hauka ngapvo wanadamu wandru wadjina, wadjo mheya, waridi wamuwe. Sha Mnyezi Mungu haunika biswara kudjamuwa. Sha hudjuwa kayi mwana yo hidja ngudjo zamba. Hazamba. Mdzadze wahe, haperturbe esprit, owana wawazaya, yapvo husa huwalatsa, husa hulatsa confiance, hulatsa ye manga, yapvo ngawe hama huli hitima. Nawe kuna uparo djoka hindru harumwa emaesha. Emaesha ho ngadjoka maesha nkanke. Ngamrudi nuhambi. Emaesha ho ngadjoka maesha nkanke. Emdrumshe waho, hakandza nihuvumbuwe, nivumbuwe no mdji, tsamba iyo tsi ndele yahangu. Ntsina umvumbuwa wala ntsina vumbuwa no mdji. Eka ngwandzo uni obligé nivumbuwe pvalaba. Rielewana ukaya urongoa ndami. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema Komori. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema Komori. Ngapvo ndje, ngazampere hao. Ngazampere hao à chaque fois. Sha ngapvo ze solution. Hauka ngapvo wahundrao ze faida. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Na mwiso mwema. Nanyi mdodjuwa ka ngapvo wema, hauka ngapvo wababa wankabu walela wana hata wawaloza. Ho malaoni ho walo en paix, walo tranquille. Riamini ya ukaya waongwao wababa wao. Djeli ka ngapvo wababa makaliboshi. Ye mana yapvo mwambioni. Mwana yo udjuwa ukaza mbaba ndrabo. Ba ngari wana wendji walo malahoni. Wakaza wababa wankabu ndrabo. Wawafunga oha ndrabo. Izo ngarizidjuwao. Sha yinu mana nakubali nde mbaba harongowa. Ha excuse somwe mdrumshe. Hamba nisamihi ba ntsudjuwa tsirende. Izo nafanya ndjapvendza. Iyo nde mana. Raka udja djeri mwambiye, raili, haka uri éviter baada rimtsaha. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Nanyi mdodjuwa ya ukaya, pvanu ngapvo wababa wa pewu, ngapvo wababa wema. Nano wababa wema, walona emalezi ho malahoni, ngapvo wana, walona ze âge de 15 ans à 16 ans, ngwapvatsao wababa hao. Iraili wababa hao ngwawambiao ya ukaya, rantsi utsidoroha, ziya wo msadjadja, kantsi do swali, twaliya, ngodongo omo hudja, ye mwana ola nguono ke mbaba ola ngumwambete, la plupart ya wana wendji, ngwaendao, wo kaza ndrabo, harumwa ma assistance sociale, ngwaendao mo likoli, wende wamba ndrabo, ya ukaya mbaba hangu ngunikomeyo, mbaba hangu ngunizingaro, mbaba hangu aniviole. Izo zidjiriya za mdru ikao ulo hunu Marseille. Ikao mwana yasubuti ende yakaza mbabahe wankabu ndrabo. Na uwo mwana ulona 15 ans. Ye mwana ula ye mbaba ula hende harumwa zifungo. E mahakama kayadjaka yahisa. Ye mbaba ula wakati yakaonde yafanywe mahakama ya mwiso. Ye mwana ula hadelire osoma mwandzani wahe. Ye mwandzani wahe ula haka uhadisi nde naye. Ye mwandzani wahe ula haresente. Hauka ye mwandzani wahe ula hatungu idée na fikira. Hambiye mwandzani wahe. Hamba mi papangu udongo nidérange. Papangu udongo nambete. Na mimi ngamdjo mbalance. Wewe mbaba haho c'est vrai hakandza huviole. Na mimi mbaba hangu eka niviole. Sha izo mimi ndjo kandza nizifanye. Merci Naira Said, ngamdjo nda nafanya hazi. Tu peux pas me voir. Pvanu nyi mwambo tula mwenda fanya hazi. Vous voyez beaucoup de gens qui parlent dans le direct. Vous connaissez leur vie ? Désolé, bye bye. Hauka we mdru ngono ka we mwana, eka we mwanamme we Naira. Eka we mwanamme djo mkinisha ka we ye violeur. Eka na nahari, ola mwanamme, ola violeur. Eka ola mwanamshe, yapvo yeye, ye kaliboshi, sûr et certain, ndo confiance ndo maha wawalipve ne wawalale nao. Mnyezi Mungu nawanike hikima, yawaredjeze ze ankili. Ye mutru ola hambiye mwananya ola, hamba papangu ngunidérange, sha ngamdjo nda natunge ndrabo nimbalance, ili yafungwa paso nguntabisho. Pvala ngwandzo ya piéger mwananya. Na pvala habule téléphone yahe ngwa enregistré. Ula mwananya hamba pvala papangu kadja paro nikomeya. Papangu kadja paro fanya tamba ndrongo. Sha ngunambete. Henu wakati nalawa likoli. Hau nalawa iho nahadja. Ngodongo omo hudja. Ngodongo omo lala. Twaliya. Faut faire la prière. Je l'ai balancé, c'est pas vrai. Il m'a jamais touché, mon père. Sha, je fais exprès pour le balancer. Pvala zila ndrabo hamba, c'est vrai. Tout ce que tu as dit, c'est pas vrai. Hamba oui. Kadja paro nikomeya, mon père, il m'a jamais touché. Contraire, il me dit, fais la prière. Moi, j'en ai marre de faire la prière. Il me dit, tu rentres tard. C'est pas normal de rentrer tard. Tu fais du mal à ta maman. C'est ça ce que mon père me dit. Ye mutru ola ha enregistré. Holawa pvala, hende hapara mdzadze, hamba j'ai trouvé la vérité. Ola mdzadze, hasi pvala waishiya, wende wapare juge, yakana ye dawa ya mbaba, wabali hwenda hula ye mbaba ola hatolwa. Ye mbaba ola hafungulwa. Izo zindji zikala ntsi za wana wendji, wambo ndrabo harumwa entsi inu. Wambo ndrabo harumwa entsi inu. Ola nde mwandzani wahe. Ikao harambuwa. Ya uka we ngwambo ndrabo. Hambitsa harumwa piège. Ola ha avoué. Hambe réalité na ola ka umwa enregistré. Iyo nde yakashifa sha he mbaba uwo. Sha eka tsi nde vocal iyo. Djeke mbaba uwo hangamiya. Djeke mbaba uwo hafu maha 20 prison. Ye maesha yambiriya. Mnyezi Mungu hampuliya Djibril. Ya mna mwana kaunda ya piéger mwandzani wahe, yadjundra avoué. Yapvo izo zontsi piya ngazundrwa wanadamu harumwa entsi inu. Watukufu, ngamtsaho samaha, nieleze ye mdzadze wahe mwana, nimwambiye ukaya, force à toi. Wo nde mdrumme, sha Mnyezi Mungu akadja onesa ukaya, ola mdrumme kaliboshi, ha résisté, mshindi mfanya maha 12, 15, maha 17, huyenshi ndawe naye. Ye mdrumme hadja, haliye mwana, hafanya mafitsi, hafanya ndrongoo ikao zatsubidi mwanadamu yazifanye. Himidiya, ubaki no wana, urésiste, eroho ike nkuu, wambe alhamdulillah, Mnyezi Mngu nde mwinyi hukuma. Na ngono ukaya emdrumme hasa hadjizingamanya, ha ukaya hadjibaliliya Komori, kana udjuwa hunu manga. Hata mpaka nde yapvo watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rido ona mbi na ndjema, rido kana, rido djuwe fasira wona haya, rido éviter ze ajali, rido djuwa ka zinu kazirendwa, rido djuwa ka zinu kazifanyishiha. Mdrumshe waho, baike nge wana nkabu wa respecte kabi wana haho. Mdrumme, respecte mdrumme. Mdrumme respecte mdrumshe, mdrumshe respecte mdrumme. Ha ukaya, eka hudjirende ka kutsudjuwa, ngadjo uka hasara. Hunu ridja ripvire, karidjadja djeribaki, rikana wendji na wendji, waripva dingo, namnadje bo mwanadamu, udjoka udjinika ka ude mtakabarifu. Udjoka udjifikira uka zinu ngamfanyo kazina udjulwa. Hayini watsatsa wafanya. Wallahi ngadjo udjulihani. Ngazidjo udjulihani. Iyo ngiyo farudhi. S'il vous plaît. Respectez-vous. Naruombe ze dua. Mnyezi Mungu yahifadhwi wana. Ngamdjiyo tsena yahifadhwi wana. Owana walo harumwa entsi inu ngwafu hayina usiku. Owana walo harumwa entsi inu ngwangamia hayina usiku. Ze kozi pia nda nyi wadzadze. Samahani basi kandzandzi. Ngambiro mbapvi yapvo. Nyi wadzadze hatru. Ze nyikumbi zinu ukaya izo mfikiri ndo wana hanyu wanawashe. Ngamnégligio wana. Ze location zaho wana kamtsuwarumilia. Ye mapesa ho wana kamtsuwarumilia. O wana hanyu kamtsuwangalia. Ze mali zaho za la CAF kamtsuwarumilia. Ngamlongoze mali zaho mwende mfanya mashuhuli. Ngamlongoze mali zaho mtowa harumwa mitsango. Ngamlongoze mali zaho mwende mfanya projet Comores. Ye mwana ngudjihundru adjihundru hende, arende ya bandi. Ye mwana ngudjihundru hadungu kabila, mlongoze ndro adjina nde haula wahafu. Wadzadze nganyi ma responsable. Nganyi ma responsable. Yo ulo na wana, ye location yaho wana namwarumilie. Ye la CAF yaho wana namwarumilie. Namrentsi wo utumwa mwindji. Namrentsi wo sacrifice wana hanyu nyi wadzadze. Namkira dhonda ukana baraka. Wana wendji wangamia, ngwangamiao hayina usiku. Kadjaparo mtusheni. Ngardjo ufanya usiku. Ritsahe pvahanu, ruombe dua, ho wadzadze wontsi pia. Mnyezi Mungu yadje yahifadhwi wana walo harumwa entsi. Hewe, o wana ngwafao hayina usiku. O wana ngwangamia hayina usiku. Na zinu pia kozi ndanyi. Ye kozi ndanyi, ngasi Ulaya. Fanya hazi bo mbaba, bo mdzadze, mrumie mali yahanyu. Ye mali yahe mwana hu mnike ndatsahe nkabwa ndjema yapvambe. Mnike ndatsahe siri ndjema yapvae. Mnike yapvae ndro wandzani wahe. Sha ngorongoe mali yahe mwana. Hwende hutowa harumwa mitsango. Hwende huwaha Komori. Hwende hundra harumwa nyikumbi. Ye mwana handjia harumwa taabu. Ye mwana handjia harumwa hasara. Hasibabu nguono ola hapvaya ndro. Wola hapvamba kabwa ndjema. Ye mwana ngudjihundru hatubwa harumwa piège. Iyo nde message yangu ndjo mwambia nyi wadzadze hangu. S'il vous plaît. Ye waola hende, wa fulani hende, ndo djuwa kate wa. Ngudjo henda. Hewe nganyi ma responsable. Ngamrengao ze mali za wana hanyu, mwezirumilia nayi. Mwezangamiza kamtsufikiri wana hanyu. Ze mali zaho zimérite wazirumie wowo. Zimérite wapvaye. Zimérite wapvambe. Zimérite wale. Nyi wadzadze izo mdiwaza. Kamtsudji rendre compte na usiku wandru watsongo hufa. Wana hanyu watsongo hufa. Kamtsikinia. Kamfikiri ulanga. Mnyezi Mungu katsiradhi nanyi. Ngamtsaho samaha, o upande uwo, eka mwono ukaya tsindjia nayi, hau tsirongoa nayi, mais c'est la vérité. Hata mpaka nde yapvo, ngamubushironi heri. Ho udjimlifu waho wa Komori, pvwadzima ne makaliboshi, ni wendza ze roho mbi. Rwambe ukaya Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwini, yarihifadhwi hasontsi pia. Insha Allah, yaridjaanliye ezidjo ukana heri, ho handza he Rabbal Alamin. Boum!